La pluie s'abattait sur Paris comme une sentence divine, transformant les pavés de Montmartre en un miroir brisé où se reflétaient les lumières tremblantes des réverbères. Paul trébucha sur une marche glissante, sa prothèse métallique grinçant contre la pierre. Et il jura entre ses dents, le cœur battant la chamade comme si les ombres derrière lui n'étaient pas celles de la nuit, mais les fantômes d'un passé qu'il avait fui à coups de béquilles et de désespoir. Soudain, une voix familière déchira le tumulte. « Paul. Attends-moi. Bon Dieu. C'est moi. » Et en un éclair, il se figea, le sang se glaçant dans ses veines. Car il reconnut l'accent aristocratique qui avait autrefois été sa plus douce mélodie. Et sa plus cruelle trahison. C'était une nuit d'octobre. 3 ans plus tôt. Dans les couloirs feutrés du palais du Luxembourg, où les murmures des sénateurs se mêlaient aux effluves de cigares cubains et de parfums Chanel. Paul, alors un jeune attaché parlementaire de 28 ans, aux yeux verts comme les prairies irlandaises de ses ancêtres, avait croisé le regard de Léon pour la première fois lors d'une commission sur les droits des vétérans. Léon de Montfort, sénateur de la République, 42 ans. Avec sa crinière poivre et sel et son sourire qui pouvait désarmer un adversaire politique ou enflammer un cœur solitaire. Paul n'avait pas su, ce soir-là, que ce regard serait le début d'une tempête qui emporterait tout, son corps, son âme, et la foi qu'il plaçait en l'amour. Leur première rencontre avait été banale, presque comique. Paul, originaire d'un petit village normand où les vaches paissaient sous des ciels perpétuellement gris, s'était hissé jusqu'à Paris par la force de sa volonté et d'une bourse universitaire en sciences politiques. Il était gai, assumé depuis l'adolescence, mais prudent dans ce monde de machos en costume 3 pièces. Léon, divorcé depuis 10 ans d'une union de convenance, cachait son orientation sous des couches de rhétorique progressiste et de dîners mondains. Vous parlez des vétérans comme si vous les connaissiez. Monsieur le sénateur, avait lancé Paul lors de la pause café. Un café noir à la main pour masquer sa nervosité. Léon avait ri. Un rire grave et chaud qui avait fait vibrer l'air entre eux. Appelez-moi Léon. Et vous? Vous parlez comme si vous en étiez un. Dites-m'en plus. De là était née une complicité intellectuelle. Des discussions tardives dans les couloirs désertés. Des notes manuscrites glissées dans les dossiers, relisez l'article 7. C'est une perle. Elle. Bientôt. Ces échanges s'étaient mués en invitations privées. Un dîner dans un bistrot caché du Marais, où Léon avait commandé un Bordeaux millésimé et avoué, d'une voix basse, « J'ai passé ma vie à me cacher. Paul. Mais avec vous, je respire enfin. » Leur premier baiser avait eu lieu sous la pluie. Ironie du sort. Devant l'hôtel de ville. Les lèvres de Léon salées par les gouttes et par les larmes qu'il retenait à peine. Paul, ivre de cette passion interdite, avait murmuré, « Je vous suivrai n'importe où. Léon. Même au bout du monde. » Mais le monde de Léon était un labyrinthe de pouvoir et de secrets. En tant que sénateur influent, il naviguait entre alliances fragiles et scandales potentiels. Paul devint son ombre discrète, rédigeant des discours enflammés sur l'égalité, tout en vivant leur amour dans l'ombre des motels anonymes et des appartements loués sous de faux noms. Les nuits étaient un feu d'artifice, les mains de Léon, fortes et calleuses d'années de poignées de main politiques, explorant la peau pâle de Paul, les rires étouffés contre les oreillers, les promesses chuchotées à l'aube. Tu es mon oxygène. Paul. Sans toi, je suis un homme mort. Paul, qui n'avait connu que des amours éphémères dans les bars gays de Pigalle, se sentait vivant pour la première fois. Aimé non pas malgré son corps mince et ses doutes, mais pour l'intelligence acérée qui brillait dans ses yeux. Pourtant, les fissures apparurent vite. Léon, sous pression d'une élection imminente, commença à annuler des rendez-vous, invoquant des crises nationales.
Paul. Rongé par la jalousie. Surpris un appel téléphonique un soir, oui. Chérie. Je rentre tard. Les enfants? Demande à la nounou. Léon avait une ex-femme. 2 adolescents. Une façade familiale impeccable. C'est du théâtre. Mon amour. Avait-il plaidé. Les yeux implorants. Pour eux. Pour ma carrière. Toi. Tu es réel. Paul avait pardonné. Encore et encore. Car l'amour. Ce traître. Rend aveugle. Le point de non-retour survint lors d'une manifestation à Bastille. En pleine réforme des retraites. Les vétérans. Oubliés par la République. Descendaient dans la rue. Brandissant des pancartes contre l'indifférence des élites. Léon. En pleine campagne. Avait promis de s'adresser à eux depuis une estrade improvisée. Paul. Fidèle à sa cause. L'avait accompagné. Sa carte de presse autour du cou. La foule était dense. Électrique, des slogans fusaient. Des fumées de gaz lacrymogènes commençaient à poindre à l'horizon. Soudain. Un groupe d'extrémistes, infiltrés pour semer le chaos, chargea. Une bouteille incendiaire vola vers l'estrade. Droit sur Léon qui, figé par la panique, n'eut pas le temps de bouger. Paul agit d'instinct. Il bondit, poussant Léon de côté dans un cri primal, non. L'explosion fut un enfer de flammes et de verres brisés. La douleur le frappa comme un marteau divin, déchirant sa jambe droite dans une agonie blanche. Il s'effondra. Le monde se muant en un tourbillon de sirènes et de cris. Tandis que Léon, indemne, se relevait. Le visage blême. Paul. Mon Dieu. Paul. Hurla-t-il. Mais déjà les forces de l'ordre dispersaient la foule, emportant le blessé vers un fourgon médical. À l'hôpital Necker. Sous les néons crus. Paul reprit conscience dans une chambre aseptisée. Sa jambe, ou ce qu'il en restait, était un moignon bandé, palpitant de douleur fantôme. Léon était là, assis au chevet, les traits tirés, tenant sa main comme un naufragé sa planche. Tu m'as sauvé la vie. Mon amour. Je ne pourrai jamais te remercier assez. Les médecins parlaient d'amputation, de prothèse, de rééducation. Paul, hébété, fixait le plafond, se demandant si le sacrifice valait la peine. Les médias s'emparèrent de l'histoire, héros anonyme sauf sénateur de Montfort lors d'émeutes. Léon, opportuniste, transforma le drame en atout électoral, prononçant des discours larmoyants sur le courage des citoyens ordinaires. Mais Paul, dans le silence de sa chambre, apprit la trahison par un article du Figaro, glissé sous sa porte par un infirmier bien intentionné. Montfort, pilier de la famille traditionnelle, réaffirme ses valeurs après l'attentat, la France a besoin d'hommes forts. Pas de faiblesse. Pas un mot sur leur amour. Sur les nuits volées. Pire, lors d'une interview télévisée, Léon évoquait Paul comme un collaborateur dévoué, effaçant leur intimité d'un trait de plume. Le cœur brisé, Paul signa sa démission le lendemain, refusant les visites de Léon. « Laisse-moi guérir seul », écrivit-il dans une lettre tremblante. Il quitta Paris pour un village isolé en Bretagne, où les vents salés fouettaient les falaises comme pour punir son imprudence. 3 ans passèrent, rythmés par la prothèse qui cliquetait sur les galets des plages désertes, par des jobs précaires comme pêcheur ou guide touristique, par des nuits hantées par le fantôme de Léon. Paul avait appris à marcher à nouveau, mais pas à oublier. Il vivait dans une cabane modeste à Ploumanacach, entouré de rochers roses sculptés par l'océan.
Écrivant des articles anonymes pour des revues engagées sur les droits LGBTQ+, et les vétérans oubliés. Son corps marqué. Son âme scarifiée. Il s'était juré de ne plus aimer. De ne plus se perdre dans quiconque. Jusqu'à cette nuit d'octobre à Montmartre. Où la voix de Léon l'avait rattrapé comme un boomerang. Paul s'était rendu à Paris pour une conférence sur les droits des handicapés. Un rare voyage dans la capitale qu'il haïssait désormais. La pluie l'avait surpris au Sacré-Cœur. Et il avait hâté le pas. Ignorant les appels de son téléphone jetable. Mais Léon, plus têtu qu'un âne breton, l'avait pisté au comment? Par un contact mutuel. Une indiscrétion? Et le pourchassait maintenant dans les ruelles étroites. Paul. Arrête-toi. S'il te plaît. La voix était rauque. Essoufflée. Paul se retourna enfin. Adossé à un mur suintant d'humidité. Sa béquille plantée comme une épée. Léon émergea de l'ombre. Trempé jusqu'aux os. Son costume sur mesure collant à son corps encore athlétique. À 45 ans. Il avait l'air d'un homme usé par le pouvoir, des rides creusées autour des yeux. Une barbe naissante poivre et sel. Mais ses yeux bleus. Ses yeux qui avaient autrefois fait fondre Paul. Brillaient d'une urgence désespérée. Qu'est-ce que tu fous ici? Léon? Cracha Paul. La voix brisée par la rage et l'émotion. T'as pas assez ruiné ma vie? Va parader avec tes électeurs. Tes valeurs traditionnelles. Léon s'approcha. Les mains tendues en signe de paix. Je t'ai cherché partout. Paul. 3 ans. Partout. Les hôpitaux. Les associations. Même ce foutu village breton où tu te caches. J'ai divorcé. J'ai tout plaqué pour la politique homophobe. Je suis out. Maintenant. Pour toi. Paul ricana. Un son amer qui se perdit dans la pluie. Out. Toi. Le sénateur chéri de la droite modérée? Et alors? Ça change quoi pour ma jambe? Pour les nuits où je hurle ton nom en me réveillant en sueur? Tu m'as effacé. Léon. Comme un chapitre gênant. Les larmes se mêlèrent à la pluie sur le visage de Léon. J'étais un lâche. La peur. La carrière. Mais quand tu as disparu, j'ai compris. Tu étais tout. Sans toi, je suis creux. Laisse-moi réparer ça. Laisse-moi t'aimer comme tu le mérites. Paul hésita. Le cœur déchiré entre la haine et le souvenir de ses bras qui l'enveloppaient comme un cocon. La ville autour d'eux pulsait. Indifférente, des rires de touristes. Le klaxon d'un taxi. La scène qui charriait ses secrets vers la mer. Il fit un pas en arrière. La prothèse glissant légèrement. Réparer? C'est pas un discours au Sénat. Léon. C'est ma vie. Et la tienne? Ils restèrent là. Face à face. Sous l'averse implacable. Tandis que le destin. Ce farceur cruel. Attendait leur verdict. Paul sentait la fissure en lui s'élargir. Pouvait-on reconstruire sur des ruines? Ou valait-il mieux laisser les vents emporter les débris? Les jours suivants furent un tourbillon de retrouvailles forcées et de silences lourds. Comme si Paris elle-même conspirait à les réunir. Léon insista pour héberger Paul dans son appartement haussmannien du 7e arrondissement. Un sanctuaire de marbre et de livres reliés où les fantômes de leur passé planaient encore. Paul accepta à contre-cœur. Arguant de la fatigue du voyage. Mais en vérité, c'était la curiosité qui le rongeait, qu'avait fait Léon en 3 ans. Et lui? Pouvait-il encore se regarder dans un miroir sans y voir un martyr? L'appartement était un écrin de luxe discret, parquet ciré qui craquait sous la béquille de Paul. Cheminée où crépitait un feu de chêne. Et une vue sur la tour Eiffel qui scintillait la nuit comme un phare moqueur. Léon? Redevenu l'hôte attentionné.
avait fait livrer des plats de chez un traiteur étoilé au foie gras. Magret de canard. Fromages affinés, mais Paul ne touchait à rien, se contentant d'un thé amer. Mange, mon amour, murmurait Léon, les yeux implorants. Tu es si maigre. La Bretagne t'a pas engraissé. La Bretagne m'a sauvé, répliqua Paul, fixant la prothèse qui reposait contre la bergère comme un accusateur muet. Elle m'a appris à marcher sans toi. Les conversations glissaient sur des sables mouvants, Léon évoquait ses discours au Sénat sur l'égalité matrimoniale. Sa venue à haute public lors d'un prime time sur France 2. Les menaces des conservateurs qui l'avaient forcé à démissionner de son parti. J'ai tout perdu pour toi, Paul. Ma carrière. Mes amis d'enfance. Mais je m'en fous. Toi. C'est tout ce qui compte. Paul écoutait. Mi-sceptique. Mi-fasciné. Léon avait changé, plus de costumes impeccables. Maintenant des pulls en cachemire usés et des jeans qui soulignaient sa silhouette encore vigoureuse. Il cuisinait. Maladroitement un coq au vin trop salé. Des crêpes brûlées pour arracher un sourire à Paul. Et les nuits. Oh. Les nuits étaient un champ de mine. Ils dormaient dans le même lit king size. Mais un océan d'oreillers les séparait. Paul se tournait et se retournait. La douleur fantôme dans sa jambe absente le réveillant en sursaut. Et Léon? Sentinelle insomniaque. Posait une main hésitante sur son épaule. Je suis là. Chuchotait-il. Parfois. La main glissait plus bas, effleurant la cicatrice rugueuse. Et Paul se raidissait. Partagé entre le dégoût et le désir refoulé. Un matin. Après une nuit agitée. Léon proposa une promenade le long de la Seine. Pour nous souvenir des bons moments. Dit-il avec un sourire timide. Paul accepta. Enfilant un manteau trop grand emprunté à Léon, il sentait encore son odeur. Bois de santal et tabac froid. Ils marchèrent lentement. La béquille de Paul claquant rythmiquement sur les quais. Tandis que les péniches glissaient comme des souvenirs paresseux. Léon raconta tout, le divorce orageux. Les enfants, un fils de 16 ans qu'il avait traité de « pédé » avant de l'étreindre en pleurant. Une fille de 14 qui dessinait des cœurs arc-en-ciel sur ses lettres. Ils savent pour nous. Maintenant. Et ils t'aiment. Paul. Marie m'a demandé quand tu reviendrais. Paul s'arrêta net près du pont des Arts. Où des cadenas rouillés pendaient encore en mémoire d'amours éphémères. Et moi? Léon? Qu'est-ce que je suis pour toi? Au juste? Ton sauveur? Ton regret? Ou juste un chapitre que tu veux refermer proprement? Sa voix trembla. Et pour la première fois depuis 3 ans. Il laissa couler des larmes. Chaudes contre le froid automnal. Léon le prit dans ses bras. Là. En public? Indifférent au regard curieux des passants. Tu es mon cœur. Paul. Mon tout. J'ai merdé. Je le sais. J'ai eu peur. J'ai fui. Mais ces 3 ans sans toi. C'était l'enfer. J'ai visité des hôpitaux pour amputés. Lu des livres sur le trauma. Appris à signer en langue des signes des sourds pour un mec qui avait perdu sa voix dans un accident, tout pour te comprendre. Pour te mériter. Le baiser qui suivit fut hésitant. Puis vorace. Un raz-de-marée de langue et de regrets. Les mains de Léon glissèrent sous le manteau. Caressant le dos de Paul avec une tendresse nouvelle. Respectueuse des cicatrices invisibles. Ils rentrèrent. Titubant. Et pour la première fois. Paul se laissa aller. Dans la chambre baignée de lumière tamisée. Ils firent l'amour lentement. Explorant les changements, la prothèse posée au sol comme un gardien bienveillant. Les muscles de Léon adoucis par les ans. Les murmures en français ancien, je t'aime. Mon ange blessé.
Paul pleura pendant l'orgasme. Un sanglot libérateur. Et Léon le serra contre lui, jurant sur sa vie de ne plus jamais le lâcher. Mais l'euphorie fut de courte durée. Une semaine plus tard, un scandale éclata, un journal d'extrême droite publia des photos volées de leur baiser sur le pont. Titrant « Le sénateur déchu et son amant infirme, un complot gauchiste ?» Les réseaux sociaux s'enflammèrent. Des hashtags comme MontfortPD et héros foculaires de partout. Léon, stoïque en surface, reçut des menaces anonymes, des lettres de mort glissées sous la porte. Des appels nocturnes avec des respirations haletantes. Paul, paniqué, rangea sa valise. « Je t'avais prévenu. Léon. Ton monde me bouffera vivant. » « Non, » tonna Léon, bloquant la porte. « On affronte ça ensemble. J'ai des avocats. Des alliés. Et toi? Tu as moi. » Mais Paul vit la peur dans ses yeux. La même que 3 ans plus tôt. Et son cœur se serra. Était-ce une nouvelle trahison qui se profilait? Ou juste la dure réalité d'un amour exposé? Les jours suivants furent un siège. Léon organisa une conférence de presse dans un hôtel discret du 16e. Flanqué de Paul à son côté, un geste symbolique. Paul en fauteuil roulant pour l'occasion. Sa béquille rangée comme un secret honteux. « Oui. J'aime Paul. » déclara Léon face au flash. La voix ferme. « Il m'a sauvé la vie. Et je la lui dois. Notre amour n'est pas un scandale? C'est une lumière dans ce pays qui prétend à l'égalité. » Les applaudissements fusèrent des progressistes, mais les huées des conservateurs résonnèrent comme un glas. Paul, mal à l'aise sous les projecteurs, murmura à Léon en coulisses, « T'es courageux. Aujourd'hui. » Mais hier soir, quand le téléphone a sonné à 3 heures, t'as tremblé comme une feuille. Léon blêmit. C'était rien. Une erreur. Mais Paul n'était pas dupe. Il avait vu l'écran, un numéro masqué. Et le visage de Léon se décomposant. La nuit venue, alors que Paris dormait sous un voile de brume, Paul fouilla discrètement le bureau de Léon. Parmi les dossiers sur les réformes sociales, il trouva une pile de lettres anonymes. Plus une photo de lui. Paul, prise à Ploumanacach, avec une croix rouge sur son visage. Et pire, un échange d'emails avec un ancien collègue, datant de 2 mois. Léon, si tu reviens au bercail, on enterre le scandale. Mais l'âge se criple. Il te ruine. Pense à ta famille. La signature, Henri Duval. L'ex-bras droit de Léon. Un homophobe notoire. Le monde de Paul s'effondra. Phénix Wicard. Il confronta Léon au petit matin. Les lettres en main. La voix un murmure brisé. Tu me cherchais pour me sauver. Ou pour te sauver toi. Dis-moi la vérité. Léon. Une fois pour toutes. Léon s'effondra à genoux, les larmes coulant librement. Au début. Oui. La pression. Henri m'a promis l'absolution politique si je te laissais partir. Mais je l'ai envoyé au diable. Ces lettres? Je les garde pour les dénoncer. Paul. Crois-moi. Paul recula, la prothèse heurtant le chambranle. Crois? J'ai déjà payé le prix. Et toi? Tu joues encore aux échecs avec ma vie. Il claqua la porte, descendant l'escalier en boitant, le cœur en lambeaux. Dehors, la scène coulait indifférente, emportant peut-être les derniers espoirs d'un amour maudit. Pourtant, au fond de lui, une étincelle persistait. Était-ce la fin? Ou le prélude à une rédemption plus profonde? Paul est là un taxi pour la gare.
Mais ses doigts hésitèrent sur la poignée de la portière. Léon surgit dans la rue. En pyjama. Criant son nom sous la pluie naissante. Reviens. On recommence à zéro. Le train pour la Bretagne filait à travers la campagne normande. Un ruban de ferraille reliant Paris à l'oubli. Paul. Assis près de la fenêtre. Regardait défiler les champs gorgés d'eau. Les clochers gothiques perçant les nuages bas comme des accusations divines. Sa prothèse reposait sur le siège voisin. Enveloppé dans un châle breton tricoté par une voisine de Ploumanacache ou un geste de tendresse anonyme qui lui rappelait que le monde contenait encore de la bonté. Mais son esprit bouillonnait, les lettres d'Henri. Le regard fuyant de Léon. Et cette question lancinante, l'amour pouvait-il survivre à la trahison? Ou n'était-il qu'un mirage pour les cœurs solitaires? À Quimper. Il changea de train. Le corps rompu par la fatigue. Un appel anonyme le harcelait depuis la gare, lâche-le. Le sénateur. Où on te finit? Infirme. Paul éteignit son portable. Le cœur cognant. Était-ce Henri? Ou pire? Un fanatique excité par le scandale? Il se réfugia dans un café miteux. Commandant un bol de cidre chaud pour apaiser ses nerfs. Là. Sur l'écran d'un journal mural. Son visage, l'amant de Montfort en fuite, peur ou culpabilité? Les ragots pullulaient on le dépeignait comme un opportuniste. Un gigolo handicapé, cherchant la gloire par procuration. Paul vomit dans les toilettes. La bile amère comme le fiel de la trahison. De retour à Ploumanacache. La cabane l'accueillit comme une mère éplorée, toiture de chaume battue par les vents. Cheminée noircie par des feux solitaires. Il alluma un brasero. S'enroula dans une couverture puante de laine mouillée. Et pleura jusqu'à l'aube. Les rêves vinrent. Fiévreux, Léon. Nu sous la lune bretonne. Caressant sa cicatrice avec des lèvres douces, puis l'explosion. Le feu dévorant sa chair tandis que Léon s'éloignait. Silhouette floue dans la fumée. Il se réveilla en sueur. La prothèse enfoncée dans le matelas comme un pieu. Les jours se muèrent en une routine masochiste, marche laborieuse sur les sentiers côtiers. Où les vagues se fracassaient contre les rochers roses comme pour briser son armure. Paul écrivait frénétiquement. Tapant sur une vieille machine à écrire héritée de son grand-père, des nouvelles sur des amours brisés par la guerre. Des essais sur la vulnérabilité masculine dans une société de titans. L'amour gay n'est pas une parade. C'est une tranchée? Notait-il. Les doigts tachés d'encre. Un matin. Une lettre arriva, pas une menace. Mais une enveloppe élégante. Cachetée d'un sceau sénatorial. Léon, je ne te force à rien. Mais sache que je combats. Pour nous. Lis les journaux. Je t'aime. Intrigué. Paul alluma la radio locale. Les nouvelles crachotaient, affaire Montfort, le sénateur dépose plainte contre Duval pour chantage et diffamation. C'est une chasse aux sorcières homophobes. Déclare-t-il. Léon avait contre-attaqué. Publiant les lettres anonymes dans Le Monde. Appelant à une réforme contre les discours de haine. Des manifestations spontanées fleurirent à Paris. Des arcs-en-ciel peints sur les pavés de la Bastille. Des slogans, amour sans prothèse. Paul sourit malgré lui. Une fissure dans son mur de glace. Mais le doute persistait. Une nuit. Un orage secoua la côte. Les éclairs illuminant la mer comme des flashs de paparazzi. Paul. Insomniaque. Descendit à la plage. S'asseyant sur un rocher glissant. L'océan rugissait. Un chœur de sirènes enragées. Pourquoi moi? Léon? Murmura-t-il au vent. Pourquoi ce chaos? Comme en réponse. Son téléphone qu'il avait rallumé par masochisme vibra. Un message vocal de Léon, Paul. Si tu écoutes ça. C'est que tu doutes encore. Écoute, je démissionne du Sénat demain. Pour de bon. Plus de politique.
Plus de masques. Juste toi et moi. Dans un monde qu'on choisira. Reviens. Ou je viens te chercher. Je t'aime au-delà des mots. Paul effaça le message. Mais les mots s'incrustèrent dans son âme. Le lendemain. Un hélicoptère, oh oui. Un hélicoptère. Atterrit sur la lande voisine. Soulevant des tourbillons de sable et d'embrun. Léon en émergea. Manteau au vent. L'air d'un pirate conquérant plutôt que d'un politicien déchu. Paul, cria-t-il par-dessus le rotor qui ralentissait. Les villageois. Curieux. S'amoncelait, la vieille madame Le Goff avec son panier d'œufs. Le pêcheur Yann qui marmonnait des gros mots bretons. Paul. En pyjama trempé. Boita jusqu'à lui. La rage au ventre. T'es fou? Tu veux quoi? Un spectacle pour tes mémoires? Léon sauta au sol. L'étreignant sans un mot. Ignorant la béquille qui s'interposait. Je démissionne pour toi. Pour nous. Plus de Sénat. Plus d'Henri. J'ai vendu l'appartement parisien, on part où tu veux. Bretagne. Provence? Ou même New York si tu rêves d'Amérique. Paul se débattit. Mais faiblement. Et tes enfants? Ta vie? Léon rit. Un rire libérateur. Ils viennent avec. Marie veut te rencontrer, elle dit que t'es un héros comme dans ses BD. Quant à moi. Ma vie? C'est toi. Sans jambes ou avec vin. Tu es parfait. Le baiser. Là. Sous les yeux des villageois. Fut un scandale charmant, des applaudissements fusèrent. Madame Le Goff lança un œuf en l'air comme un confetti. Mais le répit fut bref. À peine rentré dans la cabane. Un appel, Henri Duval. Arrêté pour les menaces. Mais pas avant d'avoir lâché une bombe. Montformand. Hurla-t-il au procureur. Il m'a payé pour te traquer. Paul. Pour te ramener et sauver sa peau politique. Le monde vacilla. Paul fixa Léon. Le cœur en vrac. Dis-moi que c'est faux. Léon pâlit. Cherchant ses mots. Paul. Au début. Oui. J'ai demandé à Henri de te localiser. Pas pour te forcer. Juste pour savoir si tu allais bien. Mais les menaces? Jamais. Au début? Paul explosa. Balayant une tasse qui vola en éclats. Toujours tes et des buts. Tes excuses. T'as pas changé. Léon. T'es un menteur en costume. Il attrapa sa béquille. Titubant vers la porte. Dehors. La lande s'étendait. Infinie et impitoyable. Léon le rattrapa. Le plaquant contre le mur de pierre. Écoute-moi. J'ai tout avoué à la police. Henri est un serpent, il invente pour se venger. Mais moi. Je t'ai trahi. Oui. Pas par mal. Par amour maladroit. Laisse-moi prouver que je peux changer. Paul le gifla un claquement sec. Libérateur. Prouve-le. Sans hélico. Sans discours. Juste toi. Nu. Vulnérable. Reste ici. À Ploumanakash. Et vis comme moi, sans filet. Sans pouvoir. Léon hocha la tête. Les yeux brillants. D'accord. Pour toi. Tout. Ainsi commença leur exil breton, Léon dormant sur un matelas gonflable. Apprenant à réparer les filets de pêche avec Yann. Cuisinant des galettes de sarrasin qui collaient au plafond. Paul l'observait. Méfiant. Mais attendri par ses maladresses Léon. L'aristocrate. Écorchant les patois locaux. Se brûlant les doigts sur la poêle.
Pourtant, le conflit couvait. Une lettre de Marie arriva, papa pleure tous les soirs. Il dit que sans toi, il est incomplet. Viens-nous. S'il te plaît. Paul relut. Le cœur serré. Était-ce manipulation? Ou vérité brute? Et Henri? En cellule? Jurait vengeance, un avocat contacta Paul. Offrant des preuves contre Léon en échange du silence. La nuit de l'anniversaire de Paul aux 31 ans. Un âge de bilans amers, l'orage revint. Plus violent. Ils étaient sur la plage. Un feu de camp crépitant. Du whisky partagé dans des gobelets en plastique. Léon. Éméché. À voix, j'ai peur. Paul. Peur de te perdre encore. Peur d'être ce lâche que tu vois. Paul. Les larmes aux yeux. Posa sa tête sur son épaule. Moi aussi. J'ai peur. De t'aimer encore. De me briser. Leur étreinte fut sauvage. Primitive, sable dans les cheveux. Sel sur la peau. La mer comme témoin indifférent. Pour la première fois. Paul guida. Dominant. Faisant plier Léon sous lui un renversement symbolique. Où le blessé devenait guérisseur. Tu es à moi. Murmura-t-il. Et Léon? Brisé de bonheur. Répondit, pour toujours. Mais au matin. Une voiture noire gravit la colline, l'avocat d'Henri. Avec un dossier. Monsieur Lefebvre. Votre amant vous a menti depuis le début. Lisez ça. Paul. Nu sous une couverture. Sentit le sol se dérober. Les pages jaunies révélèrent des emails anciens, Léon. Payant Henri pour surveiller Paul post-démission. Non par amour. Mais pour éviter un scandale qui ruinerait ma réélection. La trahison. Triple. Irrémédiable. Sors d'ici. Hurla Paul à Léon. Qui arrivait en titubant. Encore ivre. T'as tout gâché. Encore. Léon. Voyant le dossier. S'effondra. C'était il y a 3 ans. Avant que je comprenne. Paul. Je. Fous le camp. Le cœur de Paul saignait. Un moignon émotionnel plus douloureux que la chair. Léon partit. Silhouette brisée dans la brume matinale. Laissant derrière lui un vide abyssal. Les semaines suivantes furent un purgatoire breton. Où le temps s'étirait comme une marée basse. Révélant les épaves rouillées d'un amour naufragé. Paul erra sur les falaises de Ploumanacach. Sa béquille s'enfonçant dans la tourbe humide. Hurlant des imprécations au vent qui les emportait vers l'Atlantique. La cabane devint une cellule, assiettes sales empilées. Livre à moitié lui jeté en tas. Et cette prothèse. Témoin muet. Qu'il caressait parfois comme un amant perdu. Les villageois. Discrets par nature. Laissaient des plats devant la porte ou une tourte aux pommes de terre de Madame Le Goff. Un panier de moules de Yann mais leur regard compatissant était des lames. Paul écrivit à Léon une lettre rageuse. Postée sans adresse, tu m'as volé ma jambe. Puis mon cœur. Ne reviens jamais. Mais il la déchira. Les mots trop faibles pour la douleur. Au lieu de ça. Il contacta un thérapeute à Brest. Un vieux barbu nommé Jacques qui avait lui-même perdu un œil en Algérie. Les séances étaient cathartiques, la trahison n'est pas une fin. Paul. C'est un professeur cruel. Que apprends-tu? Paul. Avachi sur un divan craquelé. Répondit, que l'amour est une guerre où on perd toujours un morceau de soi. Entre-temps. Le scandale national enfla comme une vague scélérate. Le Monde titrait, Montfort vs Duval, l'affaire qui secoue la République. Léon. Abandonnant sa démission. Se lança dans une croisade publique, interview où il pleurait en évoquant Paul.
Pétition pour une loi anti-harcèlement LGBTQ+. Et même un coming out familial lors d'un dîner télévisé avec ses enfants. Marie, la fille, dessina un portrait de Paul en super-héros avec une jambe de cyborg. Diffusé sur les réseaux. Papa dit que t'es son bouclier. Reviens. S'il te plaît. Paul, scrollant en cachette, sentit son mur craqueler. Henri Duval fut condamné à 5 ans pour chantage et incitation à la haine. Mais pas avant d'avoir craché son venin final, une interview en direct où il accusa Léon d'avoir utilisé Paul pour un buzz électoral. Ce gamin infirme? Un pion. Montfort l'a largué dès qu'il a saigné. Les faits étaient tordus. Mais le poison s'infiltra, des trolls en ligne harcelèrent Paul. Des deepfakes le montraient boitant dans des parodies grotesques. Il débrancha Internet. Se réfugiant dans la pêche avec Yann, dont le bateau brinque-ballant. Le vent salé devint son confessionnal flottant. L'amour, c'est comme la mer. Mon gars. Grommelait Yann. Un colosse buriné par le sel. Lui-même veuf d'une femme aimée 30 ans. Calme un jour. Ouragan le suivant. Mais si t'abandonnes le gouvernail, t'es perdu. Paul, tirant les filets gluants d'algues, hochait la tête. Yann savait pour Léon où tout le village chuchotait dès un soir. Autour d'un feu de goémon. Il avoua, j'ai aimé un homme. Autrefois. Un marin de l'Orient. On s'est perdu à cause de la guerre. Regrette rien. Paul. Vie. Inspiré. Paul reprit l'écriture. Transformant sa rage en un roman, Jambes perdues. Cœur retrouvé. Un récit semi-autobiographique où un attaché sauvant un politicien cynique apprenait la résilience queer sous les cieux français. L'éditeur de Rennes. Une lesbienne flamboyante nommée Claire. L'accepta d'emblée, c'est brut. Humain. Ça va cartonner. Les avances permirent de rénover la cabane. D'acheter une prothèse high-tech importée d'Allemagne légère. Silencieuse. Comme un nouveau départ. Pourtant. Léon hantait ses rêves, son rire grave. Ses mains calleuses. Le goût de ses lèvres salées par la sueur. Une nuit de Noël précoce aux tempêtes de neige rare en Bretagne. Paul céda et appela. Joyeux Noël. Léon. Silence. Puis un sanglot, Paul. Mon Dieu. Tu me manques. Les enfants te disent bonjour. On a décoré un arbre avec tes couleurs préférées, vert et bleu. Comme tes yeux. Ils parlèrent des heures. Voix chevrotante par-dessus les crachotements de la ligne. Léon confessa tout, les nuits blanches. Les bouteilles vides. La thérapie de groupe pour politiciens repentis. J'ai appris que l'amour n'est pas possession. C'est lâcher prise. Si tu reviens pas, je comprendrai. Mais sache que je t'attends. Pas comme un héros. Juste comme un homme brisé. Paul raccrocha. Le cœur en bataille. Le lendemain. Une surprise, Léon à la porte. Non en hélico. Mais en train. Sac à dos usé. L'air d'un pèlerin. J'ai marché depuis la gare de Morlaix. 10 kilomètres. Pour te prouver que je peux être humble. Pas de grands gestes. Juste un panier de marron chaud et un vin de son vignoble familial en Bordelais. Ils s'assirent par terre. Devant le feu. Mangeant en silence. Puis. Doucement. Léon sortit un dossier, des preuves contre Henri. Mais aussi des lettres de pardon des anciens collègues. De l'ex-femme de Léon. Même d'un prêtre progressiste. J'ai tout confessé. Paul. Plus de secrets. Paul feuilleta. Touchant du doigt la vérité nue. Et si je dis non? Si je te renvoie? Léon sourit. Triste mais serein.
Alors je repars. Mais je laisse ça, mon cœur. Sur papier. Lis-le quand tu voudras. Il se leva pour partir. Mais Paul l'arrêta. La main sur son poignet. Reste. Pas pour toujours. Juste pour Noël. La nuit fut tendre. Chastes, ils dormirent enlacés, écoutant la neige fondre sur le toit. Au matin. Les enfants appelèrent en vidéo, le fils Adrien. Maladroit mais sincère. Offrit un dessin de bateau, Marie chanta une chanson bretonne apprise pour l'occasion. Paul rit. Vraiment? Pour la première fois depuis des lustres. Mais le chaos guettait. Fin janvier. Une tempête biblique frappa la côte, vent à 150 km/h. Vagues monstrueuses engloutissant les quais. Paul et Léon, barricadés, virent le vent salé de Yann s'échouer sur les rochers. M'a brisé comme un os. Yann disparut dans la nuit. Son cri avalé par le chaos. Le village pleura, Paul, hanté par les fantômes de sa propre perte, organisa les recherches. Boitant sur la plage balayée. Léon à ses côtés. Criant son nom dans le noir. Ils le trouvèrent au lever du jour. Agrippé à un débris. Hypothermique mais vivant. Dans l'ambulance, Yann murmura à Paul, « Merci. Fiston. Et ton homme. Il a du cran. Garde-le. » Léon, trempé et épuisé, serra la main de Paul, « On a sauvé quelqu'un. Ensemble. Comme au début. Mais mieux. » Pourtant, la tempête révéla une faille, dans le chaos. Léon avait appelé des contacts politiques pour un hélico de secours, un réflexe d'ancien sénateur. Paul, apprenant ça, explosa, « Toujours tes ficelles. Tu peux pas juste être là. Sans ton pouvoir ?» Léon baissa la tête. C'est ma malédiction. Mais je l'abandonne. Pour de bon. Le conflit culmina lors d'une veillée pour Yann repêché mais dans le coma. Autour du feu funéraire. Paul accusa, « T'as trahi ma confiance. » Encore. Ces appels? C'était pour moi. Ou pour ton ego. Léon, les yeux rougis, répondit, « Pour toi. Toujours pour toi. Mais si c'est pas assez. Pars. Je t'aime assez pour te laisser voler. » Paul s'éloigna dans la nuit. La mer hurlant son dilemme. Bicacea choc cohu. Devait-il pardonner? Ou trancher net? Le printemps breton arriva comme un baume traître, verdoyant les landes de Ploumanacache d'une herbe neuve qui contrastait avec les cicatrices de l'hiver. Yann survécut. Sortant du coma avec un sourire édenté et une promesse, « Je repars en mer. Mais avec un nouveau bateau. » Et toi? Paul? Trouve ton port. Ces mots hantaient Paul lors de ses marches solitaires. Ou la prothèse. Désormais fluide. Le portait comme un allié plutôt qu'un fardeau. Léon était resté. Fidèle à sa parole, dormant sur le canapé. Aidant aux réparations de la cabane. Apprenant les chants celtiques avec une guitare éraflée. Pas de pression. Juste une présence solide. Repentante. Aimante. Pourtant, la distance émotionnelle persistait. Paul écrivait son roman dans des cafés enfumés de Lannion. Observant Léon de loin, l'ancien sénateur. Ramassant des coquillages pour Marie. Discutant politique locale avec les pêcheurs sans imposer ses vues. Un soir, après une lecture publique où des auditeurs queer l'avaient applaudi pour son courage, Paul rentra ivre de cidre et de doute. « Pourquoi tu fais ça? Léon? La pitié? La culpabilité? » Léon, feuilletant un vieux polar au coin du feu, leva les yeux. L'amour? Paul. Pur.
Sans arrière-pensée. J'ai tout perdu, ma carrière. Mes illusions. Mais toi? Tu m'as donné une seconde chance d'être humain. Il tendit une main. Et Paul, épuisé de lutter, l'a pris. Leur réconciliation fut lente. Comme un tango hésitant, des dîners aux chandelles avec des sardines grillées. Des promenades où Léon portait le panier. Des nuits où les caresses effleuraient sans exiger. Le roman de Paul fut publié en mai. Un tirage modeste mais enthousiaste. Les critiques saluèrent son « humanité brute ». Un hymne à la résilience gaie dans une France arc-en-ciel imparfaite. Léon organisa une soirée lancement discrète à la cabane, les enfants en féerie depuis Paris. Claire l'éditrice avec du champagne. Yann en fauteuil roulant. Racontant des blagues salaces. Marie offrit son dessin encadré, Adrien. Timide? Murmura, t'es cool. Paul. Comme un oncle cyborg. Paul. Ému. Signa des exemplaires. Son nom au Paul Lefebvre en lettres noires sur la couverture. Avec une dédicace cachée, à elle. Mon bourreau et mon sauveur. Mais le passé. Ce chien fidèle. Mordit une dernière fois. Henri Duval, libéré sous caution en appel, lança une campagne de diffamation, un blog anonyme. Vérité sur Montfort. Publiant des preuves falsifiées ou des photos truquées de Paul en train de mendier l'attention de Léon post-accident. Les ventes du roman chutèrent, des appels haineux assaillirent la cabane. Paul. Au bord de l'effondrement. Confronte Léon, c'est fini. Ta ombre me pourrit. Léon. Blême. Prit la route pour Paris seul. Promettant, je règle ça. Définitivement. Il réapparut 3 jours plus tard. Dossier en main. Flanqué d'un avocat. Duval avait été condamné en diffamation. Le blog fermé. Et Léon avait témoigné contre son ancien mentor dans une enquête plus large sur la corruption politique. C'est terminé. Paul. Plus d'ombre. Juste nous. Paul. Sceptique. Exigea une preuve ultime, pars avec moi en Amérique. Pas en touriste. En exil. Laisse la France derrière. Léon accepta sans hésiter. Vendant les dernières reliques de son passé au vignoble. Appartement pour un billet vers New York. Où tu veux. Tant que c'est avec toi. Le départ fut un adieu poignant, embrassade avec Yann. Qui offrit un coquillage porte-bonheur, l'arme de Marie. Qui promit des visites, un dernier regard sur les rochers roses. Symbole d'une guérison bretonne. À l'aéroport de Rennes. Paul boita vers la porte d'embarquement. Léon portant les valises. Dans l'avion. Main dans la main. Ils survolèrent la Manche. La France rapetissant comme un vieux chapitre. New York les accueillit avec son chaos bienveillant, un loft modeste à Brooklyn. Où les sirènes des pompiers remplaçaient les vagues. Léon trouva du travail comme consultant en droits humains pour une ONG, Paul. Son roman traduit en anglais. Devint conférencier sur les traumas queer. Leur amour fleurit. Mature, des matins paresseux avec des bagels et du café filtre. Des soirées dans des bars de Chelsea où ils dansaient. Prothèse ou non. Sous des lumières stroboscopiques. Léon apprit à masser la cicatrice de Paul. Transformant la douleur en plaisir, Paul enseigna à Léon la vulnérabilité. Ses silences ou les mots superflus. 1 an plus tard. Lors d'une Pride survoltée. Paul demanda Léon en mariage à genoux. Béquille plantée comme un anneau. Tu m'as coûté une jambe. Mais gagné un cœur. Épouse-moi? Léon? En larmes devant la foule arc-en-ciel. Répondit, oui. Mon héros. Pour l'éternité. Leur union. Célébrée dans un loft de Williamsburg avec des drag queens et des vétérans. Fut un triomphe humaniste, pas de trône sénatorial.
Juste des vœux simples. Dans la joie et la douleur. Entier ou brisé. Les enfants vinrent. Adrien officiant comme témoin, Yann envoya un télégramme breton, amour comme la mer, infini. Ainsi s'acheva leur odyssée au nom ambicacéh flamboyant. Mais Anko eut discret. Où l'amour, forgé dans le feu de la trahison, émergeait plus fort, plus vrai. Paul, marchant d'un pas assuré dans les rues de Big Apple, savait, les jambes perdues se retrouvent dans les cœurs unis. Et Léon, à ses côtés, murmurait, merci de m'avoir sauvé. 2 fois.